күтөкүнүнен алтон бесыл анарай түгер от мастыллан нюргугун атан чечактар күргөмүнен ыллыр керекемнеригер ымыйын бир ылаңы күнүгер көк нюрбасиригер баалайыптар жекергенге уолого күнсирин көрбүтө. Кенегахен кини республикадагы клиническая балыга сүрүн быраха медицина билимин кандидата Российская Федерация здоровьетын карыста болын үтөлөк үлэхэте Саха Республикатын үтөлөк быраха болбута. Беги бүгүн Николай Николаевич Васильев тугунан ахтан санаан агыкпыт. Бүгүн беги студиябытыгар Николай Николаевичтын бирге улааппыт, бүөрөммет студионнаабыт, бирге үлэлээбит коллегалары келен олороллор. Онон же билигиннерибин сагалыыбын. Людмила Алексеева республикатағы клиническая балыға перинатальный кинин төрүр салатын хебедиссее, Саха Республикатын үтөлөк быраха Российская Федерация здоровьетын карыста болын туйгуна. Үтөкүнүнө. Владилена Иванова республикатағы клиническая балыға инфекционный салатын хебедиссее, Саха Республикатын үтөлөк быраха Российская Федерация здоровьетын карыста болын туйгуна. Тарабаларын. Капиталина Николаева, республикатағы клиническая балыға гастроэнтерология салатын хебедисея, медицина билимин кандидата, Саха Республикатын үтөлөк быраха. Үтөк күннен күнді көрәтчілі. Диана Осипова, Николай Николаевич Асколаға бірге өремет клағынныға, Емельян Ярославская атынан Саха Түмелін методиға, педагогическая үлебетеріне Саха Республикатын культуратын тойгуна. Үтөк күннен күнді көрәтчілі. Надежда Едреева, Николай Васильев, СГУГА, медицинская факультетка, бирге өрәммит однокурсница та, медицинский колледж директорин научной методической үлага холбуячыта, медицина билимин кандидата, Саха Республикатын здоровьетын карыста болын үтөлөк үлэхэте, Российская Федерация Саха Республикатын здоровьетын карыста болын туйгуна. Тарабаларым. Алевтина Эверстова, Жукускай корот бастыкын өмірдәқ поликлиникатын сүрін бұраға, медицина билимин кандидата, Российской Федерация здоровьетын карыста болын үтөлөк үлэхэте, Саха Республикатын үтөлөк бұраға, Жукускайдағы корот думатын 2-3-4 сыңырылақ мұняған депутата. Үтө күнінен күрдік көрәтшілер, үтө күнінен күндік коллегалары. Кепсет ебітін Николай Николаевич оғыс ағыттан тағалыққа, де орой менік осколатағы ғыллара Диана Семеновна ән қырағандалыға растыға де. Иті қағыз кластын еге бір көремек кеті? Беге түйенже 906-ан сәтті ғыллаққы бары тұтыс бұтынан қаңалас осколатын маңнайғы қылағығар өріне келбіп бет. Нүрба қаңалағын? Нүрба қаңалаға бұ кере айылқалақ, үтіе маңы жанлардағы қаңалас нәйлеге. Бегітіне ирегеді марқымында да дұғыға деген маңнайғы чұтал бұд. Әме сүрдек нағыл, онына бігеға білігіне чөпчі берер ұчұтал түбіхен бұ маңнық үліхет болан тағыстақ бұдте. Оны же қылағынан дұқыр сүхілерге келін бұ үліхет болан баран барыдағаны кене қамақтал бұтын білілерен. Бұ Николай Николаевич жоңы үтіені сағар бейті оннық майғыта қанның бағарар көрсігілерге де болуын, онына бұ бәлі онына оғыр білі күнін кені көнлері ғарды бәтеді. Сібекке жербеті тұтырдақ, бұ кәлін жа Кускайға олар кәмегері Лидым Арқамынаға қастағы жібітін әлбәқті оннық ұшыталын көрсіреті әден саны бұд. Оннықтан бұ бұрас едетін таларығар кені осколаға ұрдық биологияны, онына химияны жаныған тұран өретірі. Ұтыру құда кеме ғанан көрді құтына қолы бұр, алтоны, сетоны сұрлар ғанан көрді құ. Бұ оғы бейті бағатын, оны бұл ұлыққы жұлырдақ болан иннікі сұғылын кені өті көрін дек қосып. Тоға деті қа кені еті Анна Даниловна ұрғақ еті. Оны отын бұл етін әмтір тұғыттан, бұл маңның ұтайығы сағыттан ұлыққы бейтін сұғылын әрді тұрорымыты болу ден саны бұд бігі. Оны отын бұл Николай Николаевич осколаға өрінер кәмінері керкіне бұл тұтта қаптағы жарынан дағаны, қолы бұр таңағын дағаны таңынан, қолы бұр нар
үрін сағалақ олып болар еті, ол құрдық бұлуға да болуын сөп, оны таңаханар ұрас, кені еті ұрық болан, оны тұн, әттім құрдық үл құрғыты болан, әжейдері байдыра өрінер кемнергер бұл жияға туғаны оңырар кені болаға де. Олхен нар оның жеулетігер сұста өрімміт қыратыттан, ол оны боланы бігіге пақуаттарға, арас костюрда өттігер бачаларға барарға, жекені дамашынай біченелек болачы, бұлқалақ, түріппіттері кенеқа, бұл оғы болан қолы бұр, білісіпетті ұтырын, мотоцикл ұтырын, өтшілерге сетон ұсыларға мотоцикл ден бәне қолы бұр ұлай бар болпатақ. Оны кенеқа ой мотоциклы беренлер, оттын бігі ұсқола бұтағыз қыластақ. Оның болағына 90-10 қыласқа марқаға өремітекіне. Мен боланы педучилищаға. Білі училищатығар бар бұтым, оны күргіттар, оны олаттар кәпселерінен марқаға ары сылас кемнерге саас күйін, ой мотоциклынан екілі күйі олардан идері бет. Оны оттан ұрықтыр, қолы бір масынаға мотоциклға ғыстыға оқ болу, дейінілері болу, оны оннық бол бадағаты. Қолы бір Николай Николаевич бұл әркігі үлететтен чағыян турбаққа барытын оңырар. Оның атын бейге ұрақ бұтын жүгіғатар кені болаға деманына қорық қолырар бірге өрәмет оғылырғар. Бачаңы дұлы деребіне бітігер, түрәбітсір бітігер, самай сомығығы жер кластен білі біт. Ол үйтөеті атын самай ұлақын өтті Николай Николаевич қығытар кені бәлие түгеннері, қағындағаны бұл ұлақын өлелерге дұрыттар бейтін біреметін аттарынан бейгітіне ағыяқ тәкемігер мұнық сон жа телефоннан ұңыран оғыс ас жа керекемнерін ақтыған оның атын кені ұры құттақ кейден бейге. Біліне біт, көрісті біт тағаны кені жәрі күргіттар ұрығатын сағалан дейін жа оғырдық ардығар ұлақан соғыс көрсігілерге бейті артыстары ұңыр бұт болар. Әбетер бігі юбилейдар бұтығар бейті алтығар, сөбілер артыстарын ұңыран ұллатар. Оның нар сұрдығынан сұжайыр көрсігілер оның түгеннер бейіға ұмнылы баттық ұтта қаллықтыра де. Үтіге кейі үз қарақтақ ден мәнаға пәттер. Кім қығылғалағын кені, оның ағыр қолас күттен білерді. Қолы бұр баянынай операция бол бұтығар, бұл келін бейге клахниктар бұтыттан қолы бұр оғылыры да бар бұттүгенлерді әқтер. Ол оның кені бастықыннан жа, ол күнірі өрі өрі түгені бол бат әті бейеға. Қолы бұр жа, ол оның кенген бұл простары кені бейді бейге күз бұт Валентина ола субуға бар бұты бітті. Оның жа бұл қомтоны бәет ұруақ қана да кенеға. Дейін жа, оғырдық бар бұтын ұя керді айджар. Қас бірді кейе қоттын ұлығын кердес кемігер. Самай жоллақ түгені оғыс аға, чуаранынан чүгдар бұт кемнері, ол кемге бігі ұтын бұ Николай Николаевичтің өрімміт жоллақ бұт. Бігі кәпсетті бітігер Николай Николаевич ұбая, Василий Николаевич қыттығар үтіөкінінен білгеннерін кәбігі көрәтчілер бәр. Василий Васильев, Николай Николаевич бірге түрәбіт ұбая, Сақар Республикадың үтуәләқ юрийға, юрбалуғын, қаңылас негілеген бұчөттағы ұлықтығы, экономика ұны бұра Байкаллағы Сударыстығының университетін бұчөттағы профессора, Атставқағы Салдер Судиялар Республикадағы ассоциацияларын бірседәтілі, Джукускайдағы инновационы технология колледжін идеға тұғайыр салатын халаячыда, бұчөттағы Атставқағы Салдер Федеральный Судия, СССРС Изджела Министерствиятин Туйгуна, Сахар Республикатин Изджела Министерствиятин Бетеряне. Братын Николай Николаевич, қағы соғынан күн сирин көрбеді? Бүгі жомытур алты тебет. Мен самай ел бастыңдар ұлақын олдары бүн. Оттын братым Николай Николаевич, ұрумны ғонсыл балыз, алты соғынан самай бітек күрау бұд.
Агатынатынан Николай Девит китте, эбетер бу Николын күнін. Не Николын күн түрәп, не хевестен Николай Динаттым. Джекине хайдах этей, бая кихеде эмбиленер дәңде, оғар дәңе ағады. Оттым братым Николай Николаевич, күрәддағыттен ебіт үрсәк болан, әлбәтті түрән сүддағы рәғаты, инеңілен детер бектіні түкірін, детін күрін қарайан, Лелебек колор буте, иньяхна нагабут сагото улетете, иньяхна бие крадактитен, улеариден, буллахатлдан, окулелан сайнен, бебит, дивтин корундан, мастан мастанан, опут ноттанан, бебит иркем лехан, сюбтин, харулдаран уллатан, ханластан, юспирсилех, бебитин кулге, сюлербитин кухин килдерен уллаталан, кухинун мастан белемнен, осколабрехтинан, вартан хайтан, диакилдерен, оттургунтун бартын билимнан бирарити бит. Онна кине улах крадагаттан наха улухетете. Онна улах крадагаттан ебит урхах болан, кине врач болон улах наха багран турарите. Инеглан ол багатын толуран мин уже Волгоградта улдуку милисиос култын бутырен кален лихр тақтына манна кине ортос колын бутырен урхах туттасы калбите. Бар предметтерін, экзамендерін бартын тұттырын баран конкурсынан көйен аспата. Өліхін қалан Якутскайға, Якутстройға пулатингдан үләк ербіті. Онына кейхәңі түгір вечерінде подготовительный курс істен барды. Онына үйрен бір оғылар Улахан үлгөтілақтыр бұғыла әті. Инеңілен ол курс көй үйрені кейген бір хылы бұға пулатник үдетегер үлілен бастан разряда вох пыгла ата. Он тон улевит тим бите гар плотник четвертого разряда дим улт пыгла. Ту уже ик разряде уже лбит ата. И неганан устуенны улахан он нук туга вох кира халбута подготовительный курс кандидат. Он тон минут тон улелирим туахта ноханы следователь этим. Следователь куракага яхтрат. И неганан улевар тюндер кунистер хидратим. И неганан кенеби яхолуран кыра күспітін, бастығы күспітін көрсен, ұлатынарсын, ұлақ дияға бартыр көмілігін үлі атақ болан, бәті әлдегі шөйдік таңғы суяр, таңғы түктүр, көрін істен, мүн кергенмен ұлақан көмі бол бұта, оғылыр көрін дақтырына. Үстудені ғидден нар активист бұғылағаты, пастайына группа ғылайшыдайын, Истер будем кричать, активный сюда позиция лах, сюда все снули активно диктатор таланах это. Врач ты был амбаран, именно га улетир позитивно активно дик улелем барбута. Бастанки не гастроэнтерологическое отделение рядовой брахна кирбута. Сидорова Людмила Тарасовна ден сюда еще дистанир врач барите, окус денгуля октябрьте. Ол күз завидешейті кенедіно үлілен хүйден ғоросқой бұлығылыра просуыз переседетілінен талбыттыра. Онтын ағаяқ сол үлілебдің кәдіне кенені уже главны бұрағынан бұбарда бұттыр бұғылады. Ол ханы, по-моему, бұбардылар бұғылады. Онны ол бұбардынан ғоросқой бұлығаға отут бір хылықтан ордық үлілен келін ити тияқ сол ұғар барыдылы үлілебді. Ол күрдік кіне бірді күн үрәбәкі суыта пастайынна үләтігер қақчасыяны сүрдәқ әрдәйт әті. Туақты әрді байы тұран үләтігер ұжы кәтті бар болан ағыстын помымын ұйтар бұғылады апретивкатын. Оды күлілен қамнан ұныттан сүрдәқ қағасыынай әті әті. Истергітті күрдік, күрргітті күрдік, бастан ұлақ, ағаяқ бай деленелақ, болға өлі керім баран, ол материалыны базатын чәқчі, тосту, көнір бүті, әбі тұту бөні бүті, аны тұран балығалар әділенелерінен ұрыт, тостуғынан ағылық білімінен ілі проблемі бәу болар бұғылағаты. Оны барытын централизованна тәрейен, оңырын, тоқ бар, балығалар бары централизованна ғыр боланлар, наға, ұлыған проблеміні бұғарып бұғылады.
Онны харман иттен кириятын даны эрге байбалыхалар сантехникалара, онтылыр-мантылыра тоқтын құран ебінеден эргерен барты эрге байыты. Оны барытын оңырон әме централизованнай служба оңырон хозяйственный отдел ден. Ол тағыр ол хозяйственный отделге электриктері да бағылар әтті, энергетиктері да бағылар әтті, сантехникері да бағылар әтті. Энеғынан тоқ бар үлесін барытын специально Юран Бұйытынан кіне академия организация медицины верімбіті. Энеғынан барытын үйренен. Онтан қасы даны за границами барахидюйті бұғылады на повышение квалификации. Онтан ұлық таланнақ, салайатчы, таланнақ, терячы. Балығатығар сүддәқ, авторитеттәқ, онтан кәнекі депутат болан баран оғынеттірі мәқіттір ұлық Николай Николаевичын. Батыға әйденнер, кіне тұғығар қоластырын беренлер, добровольна барандар бұйбардашылары елерінен үлестенлер, агитацияланлар. Николай Николаевич, алтта түгілләк депутат бол бұта, бастан народный депутат, онтан депутат городского совета. Ол күрдік олық үлөддері барларын оннық көрін істен қарайын. Оны кіне сүрдәк, іс керас дұғылақ, жоңын наға көмлігім түе. Жон күхалғатын наға үйдір кейеті. Ол күрдік кіне кемін даңы ақсы баққа тұран, особенно ауруынтан кәлбеті рихақтар проблемалары наға әлбәк болашы. Ол күрдік направлені тұдығы қаләшілер, сұрақ тұқыты кәләндер төлірінен бағын кәәтшілер, онды көрді, маңды көрді өттелерін. Қаян даңы кіне жағаян көрін істен, бұдыңғы көмілігін, әмтен томтан барларын ол күрдіқ сүрдіған дойдыларын дүйіні даңы, атын дұры еттар сүрдіған ақталылар, санылылар. Как депутат Алексеевского округа номер 6, это дом Пушкин 31, попадает в мой адрес. Но я постоянно ежегодно провожу такие ярмарки, два раза в год. Но я сегодня в расширенном варианте приехал. У меня узкие специалисты пришли. И плюс еще медицина профилактики, Министерство здравоохранения нашей республики. 2015 год объявлен нашим президентом Российской Федерации Владимиром Путиным годом борьбы с сердечно-сосудистыми заболеваниями. Поэтому сегодня все анализы сдают, и здесь профилактика идет, идет рекомендации, куда обратиться, если какие-то заболевания они, наши доктора находят. Даже мы сообщаем, здесь у них есть специально медицинский пункт, в котором имеется врач, медсестра, и по назначению врачей тоже они могут амбулаторное лечение назначить. Потом все удобства здесь созданы, и потом мы вот с ними совместную работу проводим. Я очень благодарен главному врачу Альбине Владимировне Сивцевой, медицины профилактики. Вопросы ставятся нашими инвалидными ветеранами, чтобы круглосуточным режимом, чтобы иногда было кому-то плохо становится, чтобы они скорые не вызывали прямо здесь, но круглосуточно, чтобы медицинская работа за ними наблюдала. Но этот вопрос, соответственно, профильным министерством разрабатывается, где директор тоже в этом плане работы. Но я как депутат это тоже лоббирую перед Министерством социального развития. Ол күрдік кіне осколық олары бар әме месенаттан, қораққа қасты осколығы месенаттан, постоянно бәтін қамнағыттан, стипендия олықтан бертілен. Кіне түрәбін дойды туар, юрбаттығыр әме наға әлбәк өмілек. Ол күрдік музейге месенаттыр, осколығы месенаттыр, үрімет осколығы бұтыр, көмәд жонырға бұрылығыр көмілігір, үрімет ұшуталығыр көмілігір. Бір күлімміт қылағыниктарын сылын айы мұғыннақтарына көрсігі тәрияетші пастаянна. Оның тек солыр атарығыр бір күлімміт үйләннақтыра нағаш өдегіме ақты солып өттіреті. Ол күрдіқ нағаш өәқтілдірі қадегілері бөлі фенова сүйлемінің атыптардағын әлбәқті солып өттірін бартын сақранегі нағыджабын. Аны тұран тоқта әлбәқ қасты шемудан қайғыл құрықтырдақ. Оны барытын үтемуінен тиген кінігі ұңырын музейгі тұттар арығы жебін. Туақ бар орденларын, медәлілерін, нағырадаларын барытын мұнен опистан Нюрба музейгер үйден тұттар бұтым. Түрәбінді өте тұғар. Николай Николаевич, де бұл
нюрба мархатын ортосколатын битерем баран бу байып битин курдук. Болотын юктур, онтон, Саха государственный университет гар, медицинская факультет каверина кирер. Надежда Ивановна Эндекин и Линдер Георгием Динди, у студент керекем нереттен туғай дебелер қалан қалбы тірейеға. Бейді үнче тоғысы сәттен ағасыллаққа Саха государственный университет гар, медико-лечебный факультет гар, сөз бейім боламыд өреқа келдік бет. Оно арас оғылары тибет, кем осколыны бітер бет, қолыбыр мен 16 аспар осколыны бітер бетен, кем производство кәнеттен келдбет, кем медучилищені бітерен келдбететі. Эбетер медучилищені бітерен баранар әлбәк сылы ме производствоға балыға ғуләләуеттер, ме балылар әті армияттан келдбеттер. Отто Николай Николаевич болан әте ровна Убая Василий Николаевич әппетін күрдік отчаларға бар подготовка дем барыды. Арабфак. Ол онны олы үйренен баранар экзамен тұттаранлар әме аханлар, конкурса аханлар келдбеттер әте. Онна ол подготовкаға үйрен әджәрін Николай Николаевич Коля Васильев Палачорга. Олох организаторская талана жонна биллит была гаде. Онна кирен баран г группа староста талох бессменный староста группы г. Даста куштан алтыс курска дири. Кине кирен тахсан шаңаран иңерен кепсетен олголор бартын поддержкалан ол группатын бартын олох ынырык чөйдиктериен бары сүз бирген үйрактак үйрактын битер өтү үйрактарын битер биттере. Мен баланы бір группа тим, оны ол Николай Николаевич қайдақ салайырын, түмерін, олары көрі-көрі-көрі-көрі бейатын группалар даже завидовали. Бір осында аджақай дружнай байылары те, оны маңны бараллар келелілер, Николай Николаевич оны бартын терьер болады. Мен баланы ме курска, комсомольска секретарынан юнулі әбетін, оның білі старасталыры көтталтыған дюпыт. Ол күнім баран Николай Николаевичтің арый чугастық бігі нюрбаға практикаға баран-баран біз сөйіппет. Дәте ол Николай Николаевич аймақтарын біз сөйіппет, Николай Николаевич әжие бар әте, нюрбаға лор әте. Олны бігі лоқ базалынан хүджі бұппыт. Нюрбаға практика бұла, врачебне практика дейін төрдіс күрскенеттен бар бұппыт ағыс болан. Федор Борисович Анисимов, Николай Николаевич Васильев, Клавдия Васильевна Гаврильева, Лариса Дмитриевна Макарова, Екатерина Петровна Савина, Спиридонова Лариса Ивановна. Мен онна мен табарыгым была чылырга Едриев Василий Николаевич. Ол ағыс боламыт барамыт че чылырга нюрба балыгата жақа күстіяқ варчемді састафтағаты. Онна Лифу Александр Сергеевич Никифоров, Станислав Петрович Федоров, Владимир Федорович, Федотович Жирков, Руслан Захаревич, Афанасьева Федора Петровна курдук брастар үлләбіттіре. Ол брастар тан үйренәммет бі білі ұрыға қайдақ чугахыры, ұрыға қайдақ көрері, қайдақ сыйыннары, қайдақ әпсетері бәрдің ұлық ғупқа курдук бәбітер ұлыннақ бітті. Онна ол нюрбаға практика бар бұппыт, бігі кәнеке олық бұтуар специалист болар бітер ұлықан значениялаға тә. Оныттан Николай Николаевич қағайыстыванның, Николай Николаевич кихияқы сұхиының аймақтары, амарақтарын олына білбеппет. Ол әжейгер кәнеке қағайқы болын барымын саны біне. Қаддаға тә күн айы дұу, күн өрі өрі дұу ола 5-6 боламы тиебет. Бәбі жебітер күрдік кейребет. Онына кейремет, отай жа олық осты олға раз олар доллар, олық тұта ғағы бөт, өстәнді мұнақты бөт, қанына бары бүтін туғынан бүтін бәртін онына бағары бөт. Онына онына жібіт үнірба оғылары мия ол Лариса Ивановна Спиридонова, Макарова Лариса, онына Гаврилева Клава, мия жәдерігерің ұранлары мия күнділәбіттіре. Онына тұн әдер жонлар болық бүтті чолырға. Де нюрба ғығыға де білі үс қас тұқынықтақ нюрба ғығыға деңі онын айрықты біт. Тоқта күн көсі үйті дейін, оғайға үйді дейін. Аны тұран ол Николай Николаевич бітіме олаттыры бұлан, моторкалағы олаттыры бұлан барамыт онына өтөлі бөт. Өсі тәрілләмміт ол тұққа қаңыласқымы бар әдеу бітведеге барамыт онына
биркүнүнен моторканан да туунан да барам барам мы тантан саты хама мы тием мы танна каратак чайдам барам мы тандан калбиппет. Онна аджакай шуэддик санан каубатым ден элгайге барахадди уппет. Ами ол Николай Николаевич барабатын олак муньян заря ден туунан у калетюнен. Ол элгайге бардыбыт че батча келем баран юрба келем баран сонтар чугас, элгай чугас. Баран музейде көрек қаден. Хасарда оларды бұд субботаға. Оның нәтиемет музейдері көрді бөт. Онтан төттірі бар арық мұппыт арай ол зәре абыт сасын бейді төмдері бейді. Оны әдердер болық бұд түгі халы баппыт. Оны тұқы ол зәре ақанна түйір бітсіргер бішетке бар еті. Оны олары бұд. Олатта баранлар, мағығыңы баранлар тұғыра келеп, ең консервенген ағалаларын ағаты бұд, индәті бұд. Онтан арай әлгәй олықтауға бір дөте арай, ұна құйырын баран ері бұд, кейе жүре, кейе әрдақ бітті. Оны әттер, қай ағалар маңды тау олырды өттейір. Оты бей маңы әлгәйге музей көрі кәл біппет, оны өзірі абыт сасын әбеттен. Оты қандық құнығыты, әху маңдық құнық бітті біт, сылас дейді біт. Аты хүрін дейірін о. Қайдық маңды әлгәйге өжіттар, тағы құнырық бұты ден ұлық, бейгіні ұлық, үтже баран, бар бұтын ұлы өнші кейіне құнырын, қасыныңыр ол дәрі абыттан төнден кәл біппет. Оның болағына білі әдір сас, воспоминаниеті ден ол нүрбағы депутын наға жүлдік саны біт. Оны Николай Николаевич сұрата тағы қалбатаға, бейгі күйінігер ол Василий Николаевичтің кәргенден біппет. Үл бұл бұппут, бұйыл түрден үкі үл болы. Үкі ол ақпыт, сеттіген нәқпіт. Оны Николай Николаевичы наға бейгі семья бітігер ұлақан суалталақ кейді емет құрып біліне бет. Практика бұтын наға жүрдік кәлемет отчетта ұппыт. Ол отчетта ұппыт, оны ол практика бар бұппыт. Жақай ұлған значениялақ. Тоғы дедірген бейге ол ағыз кейттен бес кейі заслужынай үліхеттір біт. Дарубия қырысты бұлын, оны бір астар. Онына Лариса Ивановна Мордовская, доктор медицинских наук. Ебала Николай Николаевичын кандидаты медицинских наук. Оннық бігігі түмікті әқпет. Кәнікеті мен үлімінен мен медицинскі колледж көлелерін бігітінен ұттан постоянна Николай Николаевич балығата, Якутской республиканской клинической балығата бігігі клинической база бұд үлімінен онын олық жастатық алты ғарати бет. Мен қолыбыр олы ғорысқой балығыға әлбақта, республиканской балығыға әлбақта әджі бітім. День медсестры, день акушерки, сценарий сурусутугар, он эксперт им бхытынан. Николай Николаевич был на беге брахниктар бытыгар, беге тух событиялар бытыгар, барытыгар, значимый событиялар бытыр бардыгар хыджи бытта. 1 сентябрь полун, выпуск полун, эме ромнати Василий Николаевич тарын курдук спонсорской помощтах, бәді стипендиялах, айын келерите. Онна беге колледж бұд попечительскі советін, онна общественный советін егер кейден үлелебді. Үрдігі өреған бітерен баран Николай Николаевич бұл гастроэнтерологияға кәлбітеден болды. Ол үлелі үрттағаны әнті әңкілігінде Капитолин Михайловның икіз бұрағына. Үті қасыллақ қаты? Үті бұл кенет түген жұтауыз жүз ағуын түйттен ағуын бес үлгәділі интернет тұда. Бұл бұдәте олады үті балы ғаны күтті кен ағуын түйт үлттен 39 жыл. Сібәс тәк болан тәкқа. Онтан ағуын алтты үлгі мен үлелі кәлбітін. Кені үлелі бітті бір үл бол бұтын кәне болады. Икіс бұрағынан. Онна жонны Николай Каш үрхақтырған ға істің үрінің Дары үрхақтар, кейбіт үрхақтар, Николай Николаевич палататыр, кейбіт түрден істігеннер, оны кейбеллер әті. Оны үрхақын үрхақтар, құлыбы хирургическа келен әбігі көрір үрхақпыт әріл бағаты. Оны әр кейбітін бұғытынан кеніне үрдатшы бұд. Кені сүген көтіған, оны хирургическа келен әбігі көрін. Оны күлілі үйден ағуан ағыз сыллаққа профком председателінен талылды бұд. Ол талылдан профком председателінен үлігіден бірағын үлетін бірағын мағары полстапқаға ғын бір бейқа үлі әбіті. Ол үлігіден кені наға әпкетін әстәқті сұхен нағарыттан өк бүтін болу бұд. 2015 еніне олық үлетіттен бұдан сүйірінден үлетер барын. Ол тұтағы яқпын тұқ ойтатақы ғуық.
Доннор келен күйтен олар уақыттара дейін, ол профкомғыр үлелей вер оннор ол үрінден керейті барары де. Онна ол профкомғыр кемігер бейі балығаға де ағынан ол қатчы ерді шүйдік. Ол ағына даже бұрдық та хуақ, хағыр хуақ, ирис күруппа генте лапсайын ол хуақ әте, онна бейі қа кене барбытығар қанттан әрхен бір бұлар әте. Оны мебель дейін, диван дейін, бары ғалқайқалары, мечталары болады. Оны ең бары түн бұлан береді де. Қанттан бұларын жөтті білбәтші, оны бұлар әтендің. Онтан оның үлелен, үлелен профкомынан ағыры шөдіңілі әбітті. Онтан түгенше 1992 жылдан ұжы кені главный біраз болбыды. Главный біраз болатын күтті жа арас отделениялары әрі бұтынан керен бәдбіті. Бактериологическая лаборатория әрі бұтті. Онтан ұдғы субы болланы тұспа терапевтическая отделения бірері болады. Кені тұспа специализированный отделениялар ден әрі тала бұтті. Ревматологическая отделения, гастроэнтерологическая, пульмонологическая. Онна улахан хирургической служба на рибыта, гэлэ ик хүсчёддон койкалах. Онна травматология да кирэд, ожоговая имбатта кирэд нага улахан отделения на рибыта. Если взять нашу Якутско-городскую клиническую больницу, 11-19 года мы очень большую работу провели. Это у нас капитальный ремонт акушерского стационара на 100 коек. Переоборудованные в соответствии по Санпину, операционные залы, родовые залы, приемные, полностью соответствуют по всем требованиям санэпид-режима. Еще мы получили 319 единиц медицинского оборудования. Он выглядел ревматологическое отделение, билиген, даже Россия, Рабильдер, отделение Латте. Николай Николаевич Курулягиннен 2005 жылдан бой деленияға ген инженерінай МТ-ген неманы тұтталдар. 2005 жылдаққа кабинет арайбіта Николай Николаевич ревматологический кабинет ден. Білеген сылға сүйіс ағығын кейі еті ген инженерінай ғаңын неманынан МТ-нер. Онтан кене гастроэнтерологический отделенияға ол үлелерін бұғығар. Кандидатский улетнен директор на это. Кие келен билет ох язва, тема-то язва, ден төрет народ, төрет нехиленияға язва, ырыта тоқ ұротылаға ден тема. Оннок кандидатский улетнен бітен, но келен тоқ материаллары иген ылан ұрыттан тоқтан. Ол улетін түмігінен болланы, төрет нехиленияға түет әм, әті хилика бактер, ден ұрыттан түйетем ұрдық барыр ден дакаста бұты. Ол кені дакаста бұты үлетінен білігінді туғана бұт бігі. Онда кені көрілігінен ұлық наушын өлінен жарықтының ден бігіне тұқтан профессор, доктор Чебыева Людмила Григорьевна қалай бұтынан Николай Николаевич поддержкалан гастроскан ден аппарат бұл бұты. Николай Николаевич ғаналақ па аппараты бәйті спонсорствының. Ағы яқылығыға без кандидатская диссертация көмізге кені бұл отделение базатығыр. Ағы үш-төт яқылығыға ол кенеме. Оны тұқ үлетігер ағыра берінділі ағылық, ағыра тұқ жөлдің жоңына сұғығына жүгіге бұғы тұқ болбытады. Хақасы сен үтелің бірағады. Он тугар үйерен бігігені заведушшелдері барытын тұққа ресторанға ғырам баран бәйбітіген нағырады бәу бербіте, оны баран әтер, бұ мен ситихин болбатақ дейін. Бұ бары әйгі ситихигіт дейін, әйгі тұққытынан халайар коллектив күтеті хейті, ханет арқаттан ағалан. Бұ кенелер өңілерінен мұйымыза сұжынны бірас болым дейін, бәйім болым дейін бәт. Оны кене ана құрутын ағас болар. Оны бірді әп бітім өтсі тұқ. Әң бұл часы приема дейін бар болы, тұрғы деймін. Оны ғын әққыны тұғы, әсетті үгін үліп бәккеді кейрі тұралар. Оны тұспа жасқа приемны ғын деймін. Оны хуақ, ол кейі наға тұқтан бір еметі хуағы болы, келем баран қайдақ түрінен қалығаймын. Оны кейіні қайдақ көмілі өс бәккә үйдіндер, кейдіндер, ұрыттыңдар дейді.
он лук тох, ада чуе джонга воннат болох, балы хага кириене те, лук ускунинне намия хуонна, витеми бирыр хак, наха гэджи быт, он вала бхалы стелангын көрэр адиен. Бейтим вала на курутун көр, дёр ди хатачи бэн көр, отон ляпседование генде хуох, бириемем хуох, чекэнеке кириам, кириам ди, он кэнеке кэнеке дени, он джонга көмэлэн болох. Ағадай бақты көмәлі өрәді. Отын итінде қылғасын. Кені бағаяқ мүніте хигер, кені итайылағы үлетін қайдақты кәпсе әбі. Мен кенені үйді бәхетті ағыттан 6-10 түйет ағығандылы. Олым мен қарағымдалығар кені үйімбіте. Олық әдер бағаяқты ағыттан. Отын Людмила Петровна әйті, анығылыйды перинатальный кеммет әме ол тәрәхіне, Атағар тұру өтәме Николай Николаевич өңгәді болылаға дей? Бүлден тұрыр оннық. Мен түгінде 1915 жылғы бұл қорат палығатығар имбер институты бітерін үлелік әлбетім. Оны Николай Николаевич әме әдір бұрас әді. Онтан профсоюз председателі бұл бұта. Оны тұттан тақса сыл кені бұл әші халайытынан мен бұл балығаға өлелен кәлім. Корот гинекологическая диета эрге карбах мастерете, уделирете. Он тон хирургия костюпинкенне ремонт был бута, окей тен без тестах благоустроенная диа костюпите. Он у своей гртах пудна ремонт кеннитен Николай Николаевич Орбюгер келен биетни пребирка лирете. Он это чечек гртан молодецтар суен ингече. Окурду студент таран ити чиякас пиппит. Онтан бу перинатальный центр арылды бут алтта хыл болды. Бачы Николай Николаевич халайытынан от үрдік тахынна түгілігі жабыт диханы бұд. Онтан тақса деление бар. Технический де өттінен, эминен да қачылдытынан, оборудованиянан бихе ту тақсай бап бұд. Бид оборудование тақ турбат. Бразулелер. Әлбәғадар үтчаттар кәрбеттер, үләхеттер, бұрастар, средний медперсонал, младший медперсонал, әтті үштен таққа кейбілер үтті перинатарына кенге. О көрдік садақ аделениялар балылар, ұрыт қатамыныз ден аделения қоғады, дәліне-восточнайға үйде хедағы аделениялар, қолыбыра, итағас түрәбіт, дұғырығы түрәбіт оғылар, үс ұлыс тәтәкәләнлері Обследование ағалдар, МТНЛ-лер, арасыдық специалистар балылар. Уратыта ден үркөлі бітіктен женская консультация бар. Эти женская консультация тоқ бар ұлыс жақталан барытын қабар. Қаз беременіне күнай үші құтыр бұтын барытын кетен көрір. Ол көрдік ұлақан үлі барыр, мониторинден. Ұлты ұлақан үліне ұталар. Женская консультация, он на опонинды ден бар отделение, улада итагас төрәбіт оғылару дальше реанимация кәрнеттен ите отделение көрінлер емтелдер, көрілдер, істелдер. Кеге болан, он на 500-600-700 граммнақ төрәбіт оғылар итінне дальше емтеленлер, дейлергер тақсалдар. Қамсық кәмегер әйге балығағыт, инфекционная балығы деп қамсық кейіне болып бұта, Онын бұл ұстық кәмге, әме ғатабылла қалай әтчілағы болынды үләғіт, қамнасқыт, үшігейдік әтәңге аспыта болыды? Онынық бұл болады. Бүйге Николай Николаевичтің отыттан таққал біргерілен кәлбіп бет. Бүйге Николай Николаевы ұлық таланнақ салай әтчі күрдің сыналы бұд. Кене өңөтінен бұл Ковид бірімдігер нәхә ұлған үлі ұтылды бұдды. Қолы бұрын әлбәқ бай кеге ұлған бай әділене арай бұп бұд. Өсекке әділене инфекционный болы әжі бұдды нәхә әлбән кеге әлбә бітігер. Оның болығына үлі ұлыс әлбәғі әді. Қолы бұрын нәхә әлбәқ кегені үлі ғала бұд. Қолы бұр атын балығалар бары көмілес бүттірі, қорат балығалара, тұттан да кәлін үлілі бүттірі жонлар тибет әрдіқтеріне министерство біле, Тұлырттан да ұңырттан, бірастыра қалан,
брастер данные, сестреллер, санитардар, он бартон хомуян, нахаль бегуля барбута. Ол барта Николай Николаевич үңітіп ауылла, декене бартын салайян, бегене беға өйуган, аны тұран баллағына үтчәлбәк кейі әме томо ағылыққа, транспора, тимасынан тейәхін, қолығыр беге атын сірге көхімі түрлелі әуіппет әте арағынай студенттар опсайдарыға, әреген ұлхан, наға ұлхан әделене болады, олығын онлық ажақа үшелдік организациялы абыт әкені, онан бұла үліхеттер бет бастан қайырлар әтесі, тұспа ұлырғықта ақтар әті әкенлері қолығыр біле изоляциялан, бәдіні семьяларын сығырбаттырын, ең күрдіктен, туспа олордуттара гостиницаға, оны барытын Николай Николаевич кепсеттен, түрген байды барытын оғырғысон, бейбе әбіт оны көйбап олақ бітті. Барытын Николай Николаевич оны салайын оғыр бұта, аны бұла кенелер ағылықтара, ол үліхеттерін қолыбыр аптовығынан тиеллелер, үлелергер келелергер, үлелерттен бараларығар, ағылықтара, сыңнялаңнара, наға шүгендік олық барытын салайын оғыр бұта, оны бі үліхеттер бітін хамақтан алылар еті. Беға бұл үші бағай ұсловия орын, ғырхан үліға үлікәнеттен келен ханянарға наға шүй ұсловия орындулар ден хамақтан алылар еті жоннұр. Құлығыр бары ғырхан байты күлі әліге жүп бұт, жүгінеғаты білеген ханада қалыну көбіт. Оның біле тө үксе әдерді, реген боланынар тұлы тоққа, Николай Николаевич күнге иккіте тоққа телевидениеға бұстыпай дереттеді біле отчет тұр. Әбәет отчет асырды кеғе, де оны ол информацияны қомуян телефон да телефон олы. Аны болланы біле тоқтулар информацияны бартын көрдөңір, қағыттар ден, радио, телевидения, және бе Николай Николаевичтен үлестеммет барыттын тәңге, үшей байдық әтәңге, қайырет бір, көйірет бір, үлі бүтін оны көйірет ұппыттен әтекпін бағырауын. Оның беге мақтал бұтынға ұлған, аның тұран беге инфекционный әделене, бұ инфекционный центрден, тұтылуқтақ ден, біле Илдархан ұқағаты қыбытады. Оның ға үйререді Николай Николаевич, де бұ центр тұтылуға, оны де барамыт үлі әкпітігінден, үспейден үлі тұғықтар ағына министерстваға бары бүкәлі бұғыты болар әтебет. Аға, оны көпсетей бұғыны ұғыттан, үлі бұғыны ұғыттан, проегар әме, нағал бұғыләне документация бұғыны ұғыттырон, оны білі білімнерге, наға сүйір бұты көппіті, оны тұғықтен білі, оны үлі леқпіттен әреді тұғықтур әті, кетәр әті. Құмайоғығын Тоді қамсық кәмегер күрдік қақайырын бір астыра бұл жөйдік үлелі әтілерден, Путинттан Пирогов атынан ордені тұттар бұттыра дей? Пирогов атынан орден ұл бұттыра жөйдік үлелі әбіт жоннұр қамсық біреметегер. Николай Николаевич, оны Наталия Никентьевна ұл бұта, оны бігі бір инфекционный әделене бір ағығар. Бұғаева Татьяна Тимофеевна ден орден, оның орден ұл бұта. Оны нағалбақ награда бұғыны тұттар бұттыра. Әме Николай Николаевич өңөте болла жонны. Тоқ бар олық санитардырғы тие, естерелер егінші, нағырады тоқ тибетақ кейі хуға болу дегенді бұн. Жа чақчы ұскромны кейі біт. Бір дағыны орденнақта, медалляқта қартыс күта суық. Қанна дағыны. Қайдақ тұттар бұттыра ордена, медалляра болдық, упаковкатыр тұтылбақ оды құрылдағы талдар. Кейі болын бұран нағардатын қадына мәкәттен қартысқа түйен онтың жоңын көлдірі өқтәқ. Оны күні ұлықча ол нағас құрымнай дүрді, қайдақ ту, ата ғана батым. Бар соқ қартысқалар барыта күні депутасқа ізнақтары. Идин сүні түспіт қартысқалар бар. Оның қартысқалар қадына да қоқ. Бұраныққа түспіт қартысқалары, коллективтерінде түспіт қарты ұсқалығы, барты дин сөне депутатсық ұзнақтағыры. Нағырады тұғыр үлілі әбітақ кейі. Чүсті кіне жон күлғаттығар, жонәм кер тұғығар. Чақчы бұл бейгі республика бұд сайдарығар, медицина бұд тұпсарығар. Әлбәқ қардындары білімнерге, әлбәқ сұратын әме ұрбық кейі.
кинебирге үлелевтүлен нахтара тех сулугратаралдаргар сүрдэх шүйети никилдереннер бу кинетери бит улатнар бит олохта бут республиканский клинический балыганы кинатна наттыхын ген эти киллер биттерин хакырин республикаты коллегията үйон дальше ол представление республика бит баглыгар кирагытар каануттын баттылары болу билибет тох баратте тегиркеде табин бартын аспыта коллектив инициативатынан күне өдивакка шүйдик дуробетин деттен көрүнө хаджибыта болдулар конечно нага эрдөөлөктөтө алтын бес сагын буйга сүлбө бир чыйгыла дулуктагата алтын бес жылын ону тийбе туттун аны туран ылжырын туунан каандааны ылжабын дебет ага бегиданы серен көрбөтөкбүт курутун кине сүрдак батянутай сүрдак активне үлетер каанданы сыттан туран калбат ырыйдым диен улак билдер бака жыбыта онтон кириеска үлете барары туран октон түспүтө дөйүн хүтербек хүтерин кээн баран иккини деле сутта болгаты үе хокытан ынрадуду тураттанна онун тохта кытанак саналак быхлак ыжытын врашки каянды билбек болуктак билбекке жыбыт ден мен кайдакта улакта итайбаппин онуттон кини бу ковид иретин камер эмелбек кучумейдери көссөн эме ол кемге бәтін қарыстанмаққа ұлақ тоқ барын аддашылан дүлән. Аны тұран бұ әрасия үдінен бейік орап бұд самай бастықынан, самай организационның өттінен тірәхін нәқтік тіреңнер өте бұратым көлі болғатыны хинен ұлақан әдділейіне тіреңнер, дөнемтәнлер әлбәкі ені бұғатылар. Дөғі данай дарбыттырын ехен бұ куған кислорды тұйынлар дилар оннук манны детелер даны хиндотту мен технический грамотно хоски хибин оттуттан така хуйлабытым ити дигнан улахын оннук ке көйүтөр бапруга болбатак ити кислороду жытай завод оңурбута оңурбуттарын курдук оңур туралар ол конечно технический документацията квенти бета болу салгынден салгын бу онну улахын токта сертификацияда хак ол кемне Хантан докинлер бу кислородылар кыяктара хуата. Оно эти волевой решение ыланнар коллективное решение булуктак. Мен аңандас буратым эле ылымыт жайыта бетер каны ве министр жайып жайыта деген улага тайбаппин. Практически үлө хастыргыр этергылы туттубут кислородтары булнади. Онон итип опрогу билиңилы сурак жондор көбүтө хатылдар даны дигинден Эти вопроска итинник баһарындар элбах дөнөлөгүн быһабыттыра. Баглыга коллективы бар мен наа благодарнайбын. Кинүлөттен шөнөлөннөр, кине кебүгүттан майгытын шөттөннөр, ити республиканский клинический больница кинатын энергия ден урак ынан глава хатас өтөр биттерим чүддак улахан сүдү улахан мактабын бу телевизиянын нүгүданы Дақты коллектив көбірігіттігір нағасыл дақтық әрінін тұрын білдіребін. Итіл үгер үлен үлелі үйден декені әпшестіңнай олыққо әме көқті әқпаға етеде. Хүрбеттен тақсағыл декутат табыт кәмегер, кені хамай қанлық тұйын бапростары, қағылғалары бағарсы бұтай. Николай Николаевич, как все знают уже, это был сам по себе очень человек общественный. А вообще работа городского депутата – это общественная работа. То есть мы работали всегда на общественных началах. И Николай Николаевич – это был один из самых активных депутатов и самых опытных. Как уже сказали, он был депутатом еще при Советском Союзе, когда избирались депутаты от коллективов. И потом, когда уже началось муниципальное отдельное разделение власти и стали выбираться депутаты, было сначала 25 депутатов. И вот Николай Николаевич тоже работал, избирался 6 раз депутатом. Он всегда работал председателем комиссии. Самая сложная работа – это вот председатель комиссии. Он был руководителем социальной комиссии,
и как очень опытный депутат был руководителем комиссии по законности и регламенту. Нормативно-правовые документы или изменение положений каких-то департаментов, комитетов, они сначала вносят в Якутскую городскую думу мою комиссию по местному самоуправлению, законности и регламенту. И там мы всегда принимаем отчеты. И даже у нас отчитывается муниципальное учреждение внутренних дел якутское, что сделано, где у нас растет преступность или снижается, какие меры принимаются. И у нас программа есть по видеонаблюдению, которые наша комиссия одобрила и поддержала из средств окружной администрации. Ежегодно из бюджета города Якутска выделяем средства, поэтому у нас снизилась преступность. Второе – это для безопасных горожан, это уличное освещение. Тоже выделено очень много средств, чтобы было светло нашему городу. Иногда бывают выборы, все очень много мы чего-то обещаем. Что-то будем делать, школу построим, детские сады построим и прочее. Но это сразу, я скажу, не строится. Это планомерно надо работать. Это зависит от социально-экономического развития города Якутска. Это совместно надо работать структурными подразделениями, чтобы заранее планировать и заранее задумать. И я хочу сказать, что у нас всегда были общественные приемы, кроме своих приемов, которые мы лично проводим для граждан, были общественные приемы по партии «Единой России». И к Николаю Николаевичу всегда записывалось очень много человек. Там каким-то депутатам 1-2 человека, а к нему там и 15, и 20. Потому что все знали, что если к нему обратишься, он всегда возьмет на контроль и всегда этого добьется. У нас очень много мероприятий всегда бывает общественных, кроме своей работы, где работает очень большой коллектив, 1400 человек, главная республиканская больница, системообразующая. Он еще работал очень активно депутатом в части именно помощи. Ветеранов он очень любил вообще вот, которых пожилых людей. Хотя он всегда был очень добрый, такой, все говорят, приятный, вежливый человек, но когда возникали очень сложные принципиальные вопросы. Вы знаете, что в депутатской работе бывают какие-то сложные политические вопросы. Он всегда держал очень твердую позицию. Он очень сильный человек. И тогда бывали разные какие-то вот метания у депутатов. Как у старшего депутата, как у опытного человека, всегда мы советовались. И он давал всегда очень правильный совет. И эти советы были направлены на то, чтобы были поддержаны интересы именно людей, именно населения, а не каких-то политических коалиций. Очень много бывает мероприятий. Не все депутаты ходят, скажу честно, да. Многие депутаты ходят только на те мероприятия, которым им интересно. Например, ну, в части работы, может быть, в части каких-то других. Николай Николаевич посещал все мероприятия, потому что люди ждали, люди всегда верили на встречу с депутатом. И вот Николай Николаевич всегда у нас прямо был как палочка-выручалочка. Бывали какие-то ситуации, и он всегда нас выручал. И хочу сказать, что вот даже последние дни, когда он уже был в таком тяжелом состоянии, у него уже была предвыборная агитация, и он должен был пойти на встречу с населением. Были дворовые встречи, и он ежедневно посещал. Когда вот с ним случалась такая вот ситуация, мы вообще не верили, что он вообще болеет. К сожалению, мы не знали об этом, потому что он завтра должен был встречаться там с 50 людьми. И вот хочу сказать, что он был очень разносторонний человек. Конечно, он был очень добрый, он был человек, который всем помогает. Но я еще раз повторюсь, что он был очень сильный человек. И вот то, что он принял такое решение, это его решение. Возможно, это решение сильного человека. Может быть, потому что он знал, как врач, исход своего состояния, поэтому он решил никого не напрягать своим состоянием и вот принял такое решение. И вот еще он был очень творческий человек, у него всегда душа пела. Может быть, слух, конечно, был не очень, но он очень любил артистов, очень уважал их труд, творческих людей. У него всегда было очень много вот друзей, артисты, творческие люди. И вот в конце, перед Днем медика, мы с ним записали песню вместе. И должны были исполнить как раз вот на Дне медика. Но он себя очень плохо чувствовал. И, к сожалению, нам не удалось. Поэтому вот мы с ним песню, к сожалению, спели, но не допели до конца.
Джиннях Эмчит, Сатабулла Халаячи, Бастын Тариячи, Уонна Керекихи, Николай Васильев Тугунан, Кепсеттивит, Кинене Ахтансанан Астыбут. Кине олорон аспут олого, джонго, уляга, олоко сыгана, үгістерге үтіо қолывыр болуын сеп. Бәяғатын қарыстанын, Уонна Аныгыз Береге көрсек қадері.